وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء والأولياء والصالحين ثم إلى أرواح سيدنا إمام المهاجرين إلى الله أحمد بن عيسى والباقي المقدم محمد بن علي بلوي وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر أجلني وسن حضرة نساب الشيخ محمد بن عبد الكريم سمى المدني والشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله البدري وأصولهم وقرحهم وإلى أرواح ووالدينا ووالدكم وأماتنا وأماتكم وأمات المؤمنين والمسلمين أجمعين وسن للحضرة المرحوم بدري بن حجي حنفية والمرحومة كسنية بنت دروس أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعات في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على هذه النية وعلى كل نية صالحة بسر النبي وآل النبي وبأسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي أثقلت فهم مطمحون وجعلنا من بين أيديهم سترا ومن خلفهم سترا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الرحمن بالغيب وبشر أجل كريم إنا نحن نحيي الموتى ونقلب الدم وآثارهم وكل شيء عصينا في إمام مبين واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ما أنزل الرحمن من شيء أنتم لتكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنجعلنكم عذاب عليم قالوا طائركم معكم أن كنتم بل أنتم مسرفون وجاء من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من ليس لكم أجر مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضلني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يذكرهم محمد من شيء شيئا ولا ينكرون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليتهم يعلمون بما غفر لي وجعلني من المكرمين وما أنزل على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يكن أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الميتة أحييناها وأخرجنا من حبا منه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون يأكل من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم لنسمع منها فإذا هم مظلمون والشمس إذ مستقر لها ذلك العظيم العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد من القديم لا الشمس ينبغي لها أن يدرك القمر سابق النهار وكونوا في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذرية في المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فنغرقهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لم تكونوا بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا
يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم ينسلون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الجنة إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون وما تدرون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة في شرب فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعلم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضلكم جبلا كثيرا فلتكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم تعادون اصلوها بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم ما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم الصوت فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخنا على مكانة صوتا ولا يرجعون ومن يعمر نكشف الفقيه فلا يعقلون وما علمنا شر ما ينبغي له إلا ذكر قرآن مبين لينظر من كان حيا حقا على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لها ملكون وذللنا لهم منها منها يأكلون ولهم فيها منافع شيئا فلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقنا من ماء فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا نسي خلقه قال من يحيي الله برحيم قل يحيي الذي أنشأ أول مرة وهو بكل عليم الذي جعل من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول لكم فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.
أن رحمتنا قال يا سيد
سما يا قطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى قد جاء قطب الوجود إمام قطب الوجود إمام قطب الوجود إمام العارفين ومن بكم إليكم كما قد شئتم الصلاة من يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب من في الأقوال كنت شيخا لهم فلم يرى خجل محمد العارف محمد العارف محمد العارف السمان أكرم من صاب إليكم ولم يرى سواك ولا شيخنا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب من في الأقوال من كنت شيخا له فلم يرى خجل عليك أزكى صلاة عليك أزكى صلاة عليك أزكى صلاة الله ما تغني يا أكرم الخلق يا خير الورى كما لا يا شيخنا يا سمن يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا سلام على شيخنا العارف بالله الشيخ محمد زين بن عبد الغني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حتنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أمن علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سناتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له ملك وهو في ظهر أبي سوري وعلى آله وصحبه وتابعهم في سبيل النور أما بعد. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah taala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita dimanapun dan kapanpun kita berada, dan dengan rahmatnya pula mudah-mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dengan rahmatnya juga mudah-mudahan dikabulkan hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, terutama hajat sahibul bait sekeluarga. Amin Allahumma amin. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamah daripada guruku, yaitu Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Beliau adalah ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu kutub dalam negeri Madinah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin ia kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul alim, dan kepada orang yang alim dan kepada orang yang saleh dan kepada segala orang yang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim dan orang-orang yang saleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepada kita, dikaruniakannya kepada kita umur panjang, sehat badan, luas rezeki, hingga kada dimatikan kita kecuali sampai ziarah Makkah wal Madinah, ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapanya.
Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur, kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan taufik hidayahnya kepada kita hingga kita dapat mengamalkan amalan-amalan tersebut, dan mudah-mudahan kita dijadikan menjadi orang yang berbakti kepada kedua orang tua hingga hidup kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Syahadat adalah halnya Tuan Syekh Said Muhammad Saman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam, dan suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia, dan masuk khalwat, dan melazimkan ziarah ke baqi, yakni tempat pekuburan segala istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinah Rasul, serta berhampiran dengan masjidnya pada tiap-tiap hari, lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqah dan haqiqah, ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Syed Abdul Qadir Al-Jilani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Syed Muhammad Saman di dalam khalwatnya, maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Syed Abdul Qadir Al-Jilani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Syekh Syed Muhammad Saman Al-Madani. Maka cukuplah Tuan Syekh Syed Muhammad Saman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Nah, ini masalah artinya pengangkatan wali, apa bahasa kita lah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu dilantik. Dilantik. Siapa yang melantik? Di antaranya wakila. Ini kita hanya mengatakan kila lah. Kadang mengatakan, ini mengatakan yang kultu ya, kadang lah kila artinya ujar, tapi ujar orang-orang nang kawa dia berpegangi lah. Artinya di alam dunia ini ya seperti ada pemerintahan lah. Kalau ya kan pemerintah itu kan ada presiden, ada wakil, gubernur lah, bupati, sampai ke bawahnya hansip mungkin lah, satpam. Wakadzalika auliya, wali-wali itu ada pangkatnya, dari pangkat yang paling tinggi sampai ke bawah. Dan dikatakan, ada yang mengatakan jumlah wali setiap zaman itu 124.000 orang. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita di antara mereka lah. Tapi wali ini beda dengan pemerintahan yang zahir. Ya, pemerintahan ada di dunia ini. Kenapa? Pemerintahannya gaib. Artinya wala ba'duhum, sebagian mereka dia mengatakan ma ya'riful wali illa wali. Nah, ini jadi masalah ini. Ma ya'riful wali illa itulah. Cuma adalah itu pangkat. Jadi kadang-kala kita ke dalam sana artinya menyampaikan, menjelaskan, kecuali orang masuk ke dalam wilayah itu kadang-kala. Cuma ada yang mengatakan jumlah wali itu berjumlah 124.000 orang. Pangkat yang paling tinggi, ada yang mengatakan magam yang paling tinggi tingkatan adalah kutub. Ada wali kutub janlah. Nah, di bawahnya karena ada abdal, ada autad, an-nujabat, dan terus ke bawah. Berjumlah setiap zaman dikatakan 124.000 orang, sebagaimana jumlah sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum 124.000. Wa kadzalik jumlah anbiya wal mursalin 124.000 orang. Wa kadzalik demikian juga jumlah rambut baginda Nabi itu 124.000 helai. Nah, itu dikatakan oleh sebagian orang, dikatakan itu pangkat-pangkat kewalian. Yang mana yang paling tinggi jadi wallahu a'lam. Enggak tahu kita. Ada tahu.
seperti zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Hasirin pernah pada suatu ketika, beliau ini pangkatnya Sultanul Auliya lah. Nah, ini ada pangkat lah, Sidin terkenal dengan Sultanul Auliya, raja para wali. Nah, pernah di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waktu beliau di Mekah, nah, waktu berada di sisi Baitullah, setelah beliau tawaf, waktu ini dikisahkan lah, wakilah tidak dikisahkan deh. Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani duduk di sisi, di jauh daripada Baitullah, memandang Sidin orang-orang tawaf. Pada suatu ketika beliau melihat ada perempuan babinannya tawaf, cuma jalannya aneh sedikit. Kenapa? Berluncat-luncat kita ya, kakak mereka ada bebatis, loncat. Anehnya babinan jadi dah tawaf berluncat-luncat kadang-kadang sebelah aja. Lalu dipanggil oleh Syekh Abdul Qadir Jalani. Ya, Syekh Abdul Qadir Jalani kiokan pang babinan tu dah. Datang ya. Lakon Syekh Abdul Qadir Jalani. Oh ya sedih Syekh Abdul Qadir. Ikam tahu kadu aku? Tahu ya ulun dia. Pian Sultan oleh Syekh Abdul Qadir Jalani. Lalu Syekh Abdul Qadir Jalani memandang ke langit Sidin. Pandang ke langit. Aku je yang kada melihat catatan anu ni. Kewalian di ikam ni kada ada. Napa uji begini tadi? Memang ulun kada termasuk di wilayah pian. Nah, itu maksudnya artinya ada kadang-kadang wali itu nang kada di luar pemerintahan wali yang lain. Nah, itu dah. Jadi ma ya'riful wali ilal wali. Itu kenapa artinya batis tah? Batis kenapa? Jadi batis itu sakitkah? Kada ulun tadi hendak ke sini, hendak sembahyang di Masjidil Haram. Anak ulun guring berapa di paha ulun dah bangun ulun tinggal di paha ulun. Ulun andak ulun tinggal paha ulun di rumah. ulun tinggal. Kenapa? Kada hendak membangunkan anak. Jadi paha ditinggal dicabut. Tapi wali peng lah. Pian jangan coba-coba nang gitu. Jangan coba-coba lah, ada apa tuh. Lalu Syekh Abdul Qadir Jalani di mana pian tinggal? Ulun di Baghdad. Senegeri kita tahu ya ulun. Itu loh. Jadi kada jadi wali itu lah kada kawal lah, kada kawa. Jadi kada kawa itu mengisahkan enggak wali itu kada kumaha gitu panukan. Ya ini kita ni nang ujar-ujar aja lah. Ujar-ujar aja. Pokoknya kita berdoa tah Allahumma ja'alna minhum tah. Itu ya. Cuma ujar guru kita Allah yarham Syekh Muhammad Zain Abdul Qadir, jalan orang menjadi wali itu yang paling nyaman dan paling mudah di qiraatus shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak shalawat tejatahlah. Sebab kita mengamalkan amalan yang kayak orang-orang bahari itu berat. Yaitu di antaranya kita memperbanyak shalawat lah. Selain daripada yang wajib sembahyang 5 waktu, perbanyaklah membaca salawat yang kayak apakah pasarah nang ngana kita kau membaca. Setengah daripada wasiat Tuan Syekh Said Muhammad Saman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat. Nah ini wali-wali yang gitulah, sembahyang yang diperhatikan, terutama sembahyang Jumat, diperhatikan benar kewajiban nih. Kada mungkin wali kada sembahyang, ada mau pang. Seandainya kada sembahyang, zahirnya aja kada kelihatan itulah, tapi mereka tetap sembahyang. Ada yang gitu, ada wali-wali Allah Taala yang kada kelihatan. Di mana sih itu sembahyang jar? Amun kita dasar melandau, beda. Kita ni orang gitu lah dasar. Kadang-kadang kada kelihatan. Sutil mereka tu, ada orang sutil je. Dan membanyakan akan zikrullah wuduan wa asyian qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah, dan membanyakan akan membaca Al-Qur'an. Nah ini amalan wali-wali nih, baca Quran di antaranya. Amun kada kawa sedikit banyak. Bade enak duit juga ya Allah. Mana sedikit banyak kah? Ini kadang-kadang punya kada banyak sedikit jar, tapi giliran duit. Ini Bang. Artinya diamalkan membaca Al-Qur'an kulla yaum, minimal 1 maqra sehari tah 1 ain dihigatan. Itu minimal tu sehari, jangan absen ke jurang tu ya, jangan absen kita membaca Al-Qur'an minimal 1 ain lah.
Dan salawat atas baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi di antaranya membaca salawat. Aman diambil kesimpulan lah. Di antaranya kita mengamalkan sebaratan tadi itu ada di antaranya yang pertama adalah amalan wali itu yang perlu kita pegang adalah sembahyang 5 waktu. Kemudian adalah membaca salawat dan berbakti kepada kedua orang tua. Itu yang ianya tuh yang 3 tanah. Nah, itu yang 3. Baca istighfar, baca salawat, diampuni Tuhan aja tetaplah. Jadi koler istighfar, salawat aja banyakin. Dan membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan segala hajat manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirah, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambah kekuatan kita dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setengah daripada perkataan Tuhan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu, aku dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunggu pintu hadratir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada karunia-Nya pula dijadikannya aku sebagai rahmat bagi segala umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman sekarang hingga kepada orang yang kafir sekalipun. Alhamdulillah, tiada dijadikannya aku sebagai bala bagi mereka itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan diri kita dan keluarga kita menjadi orang-orang yang sebab turunnya rahmat, bukan menjadi sebab turunnya bala. Nah lah, mudah-mudahan kita jadikan orang-orang nang itu sebab turunnya rahmat lah. Setengah daripada karamah Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu an yang dikhabarkan oleh Muqran bin Abdul Ma'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut sehabis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis suaraku, ya Salman 3 kali, ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku, seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Setengah daripada karamah Tuhan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu an yang dikhabarkan oleh yang didapat dari syekhuna wa ustazuna wa wasilatuna ila Allah taala al-arif billah Tuan Haji Muhammad Agib. Nah, ini al-arif billah jar. Ini bila orang jar bergelar di muka tuna al-arif billah. Berarti orang tu min auliyaillah taala wajar sebagian dikatakan telah al-arif billah jar. Berarti orang itu wali Allah lah. Siapa? Tuan Haji Muhammad Agib bin Haji Hasanuddin di dalam negeri Palembang adalah fakir menanggung utang 1.060 ringgit banyaknya, dan tidak ada satu jalan pun untuk melepaskan daripada utang fakir itu, dan fakir menanggung itu selama lebih daripada 3 tahun. Karena itu fakir tiada pikiran lain siang dan malam selain daripada memikirkan utangnya itu sampai mengeluarkan air mata. Hingga pada suatu hari fakir menangis dan berkata, jikalau Tuan Syekh Muhammad Salman itu benar-benar kutub yang mempunyai karamah yang besar, niscaya Allah melepaskan aku daripada utangku ini. Maka setelah itu belum sampai setahun daripada perkataanku itu sudah dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada utangku itu berkat karamah Tuan Syekh Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Adalah Tuan Syekh Muhammad Salman itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Arbi'a 2 Zulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tahun wafat sidin 1189. Jadi haulnya ini haul yang ke-258 kalau salah. Yang ke-258. Tetuha haulnya pada Datuk Kelampen. Kenapa? Sebab Datuk Kelampen meninggal sidin di atas 105. Dan memang
Lah, saya seman ini tak anum pada Datuk Kelampean tua Datuk Kelampean 10 tahun. Nah, jadi Datuk Kelampean ini bergurulan orang nang tak anum. Nah, jadi anum umurnya dan meninggal pun ya umur anum ya dibandingkan ulama-ulama nang lah. Jadi meninggal dalam usia 57 tahun. Nah, amun Datuk Kelampean 105 tahun. Nah, kenapa kita sering membaca manaqib Seman? Karena mengikut guru-guru kita. Kenapa? Ya karena Syekh Seman adalah guru daripada Datuk Kelampean. Nah, paling nyaman, paling mudah kita berniat bila hendak membaca manaqib Syekh Seman, niatakan. Ini paling nyaman lah. Amun ini kepanjangan kadang-kadang niat tersebut yang paling nyaman. Bila hendak membaca manaqib Syekh Seman, niatakan sebagai niatnya apa yang diatakan oleh guru kita, guru sekumpul. Itu Al-Habib Ali Sahib Al-Maudi Sidin melajari yang gitu anak buah Sidin nomor Sidin ujar Sidin ikan bilang alih berniat sebagaimana aku niat. Jadi melajari kita maka jadi kita gitu juga amah hendak. Jadi amah hendak kita adalah hendak beramalan pindah panjang-panjang niat berniat mungkin ya Allah ulun berniat sebagaimana urus kumpul sudah. Tadi kita baca manaqib nah kita ini selesai. Nah, ini suatu faedah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Said Muhammad Seman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Said Muhammad Seman radhiyallahu anhu. Apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya. Nah, disedekah diniatakan pahalanya mudah sampailah guru. Mengkada percaya mati ya bedahulu. Nah, kayak kirimnya kena. Ada kawat lah tu masalah iman dulu. Masalah iman. Nah, bilanya itu je Sidin, niscaya Allah Taala meluaskan rezekinya yang halal dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umuri dunia wal akhirah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma inna natawassalu bima yatawassalu ilayka wa bi alihi wa ashabihi zakirin alayka wa biman tuliyati hadzal mahalli atharuh wa la had al hadirina sumutu wa akmaruhu an tuwaffiqana fil aqwal wal af'al li khulus niyat wa tubaddil as-sayyiati bil hasanat wa an taghsila bi bardi afwika darana nufusina wa tunawwil bi misbati ma'rifatika hanadisa qulubina wa tahuffana bi atafika al-khafiyah inda nuzul hazimil ladzat wa tulliq alsinatana bi tauhidika inda hulul mamat wa kufa anna lil mazalim wa la takufa anna kufal jidi wal makarim wa amidna Allahumma bi anfasi hadzal arifil akbar wal bahril muhitil anwar wa dakhilna fi silkil azim wa bawi'na bi mahabbatihi jannatin na'im wa ansur alaina bihi hila al mawahib wa hab lana bi hurmatihi alayka bulughal ma'arif wa amnahna bi nafahati dhikrika wa dhikril jamil wa aridna بحشر أرواحنا مع الكمال في كل أسر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان سعيد ووالديه وأهله وتابعنا له من كل صالح مجيد وجعلهم بإحسان إحسانا وبالسيئة كفرانا وصلى اللهم على خير الأنام وآله وصحبه الكرام مع أصغر أذن لسامعين ختم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
وسنود المتناقضين قد أشرك المحب الأحراق ما تشنف بالولي كتب الأكوان الحبيب
رب كل الأقطار فاتح للأبواب من أتاه من خاب وحبيب الغفران يا رحمن جد لنا بالأمان بالولي قطر الأقوان الحبيب السمان دين خطما قد دقا أو قربان أو جفاك الحب المدد يا سمان يا رحمن جد لنا بالأمان بالأقوال الحبيب السمان دين خطما قد أو كرب أو جفاك الحب المدد يا سمان يا الله يا من جد لنا بالأمان الحبيب السمان دين خطمت قد أو قرب أو جفاك الحب المدد يا سمان يا الله من جد لنا بالأمان بالوثيق بالأكوان الحبيب السمان وصلاة ربي تغشى خير نبي وجميع الصحبي ثم آل العدنان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالولي كتب الحبيب السمان تغن القمر ينحني يسري والكبايا يجري دمع صبي والهال يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب سمان الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 يا الله
يا قلبي تقبل فهو المعطي المنيع يا قلبي تقبل فهو المعطي المنيع وهو بقضاء إنك لله وهو الملك الأرحام صورني للطفال في ظلمات الأرحام صورني للطفال وبداني بعمل من كل شفاء بعمل من كل شفاء مجد الله يا مجد الله يا مجد الله يا مجد الله يا أعرضنا منا لا أعرضنا منا ستر الله المنا ستر الله المنا وحدك واجعل لروحك واجعل لروحك وبسطني الأرض فرارا وبسطني الأرض فرارا الشمس خفضني أنت فرودي فرودي ونهدي أنت فرودي فرودي ونهدي أنت حديثي حديثي وقتي قبلتي في صلاتي إذا وقفت أصلي يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج سيدنا يا خالقنا قد ضاق الحمل على الوتد يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج الله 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 يا الله الله يا لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول على الله سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على عليه سيدنا وسلم محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا اللهم محمد صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمنا يا علم سرنا وعلانيتنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم تقبل وأبلغ ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما حللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحناه من قول سبحان الله العظيم بحمده وما قلنا يا الله يا الله وما صليناه وما سلمناه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى آله وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء والأولياء والصالحين ثم إلى أرواح سيدنا إمام المهاجر الله أحمد بن إسحاق المقدم محمد بن علي بلوي وسلطان العلي شيخ عبد القادر الجليني وشيخ محمد بن عبد الكريم سلم المعدني شيخ مولانا محمد أحمد بن عبد البنجري وأصولهم وأفرعهم وإلى حضرة شيخنا عارف بالله شيخ محمد زين بن عبد الغني وأصولهم وأفرعهم ثم إلى أرواح ووالدينا ومشايخنا ومعلمنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالتنا وأمات المؤمنين والمسلمين أجمعين ثم إلى أرواح من كانت القراءة والتهليل هاونا بسببهم مثل الحضرة المرحوم بدري بن حجي حنفية المرحومة حسنية بنت دارس وأصولهم وأبرهم أوصل ما صاب ذلك منا إليهم أوصل ما صاب ذلك منا إليهم واجعل اللهم صواب ذلك فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وحجابا من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم موتانا واصلح أحيانا. اللهم أحينا على الإسلام والسنة وتوفنا على الإيمان وتوب برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا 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 تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.